Sus aceites perfumaban las túnicas de los sabios en los velorios, los colocaban en las manos de los difuntos, como un mapa aromático hacia el más allá. Pero el mundo moderno lo convirtió en un condimento más, olvidando su espíritu. El romero lloró por los recuerdos perdidos, por las abuelas que sabían hervirlo para limpiar la mente, por los poetas que hablaban con él en los atardeceres. Una niña que aún escuchaba a la tierra encontró al romero creciendo junto a un muro agrietado. Lo arrancó con respeto y lo colocó bajo la almohada de su abuela enferma de olvido. Aquella noche, la mujer soñó con campos púrpuras, con manos suaves y voces queridas. Al despertar, recordó el nombre de su madre. El romero, desde la cocina, exhaló un suspiro. No todo estaba perdido. Su poder aún vibraba en quienes sabían amar. La planta permaneció en silencio, pero su esencia habló a través del aire. Las hormigas lo rodeaban, los pájaros lo miraban desde lo alto. Era pequeño, sí, pero guardaba siglos de sabiduría. En sus hojas vivía el eco de los rituales, en su tallo la fuerza de los montes. El romero volvió a sentirse hierba sagrada, y mientras la ciudad ignoraba su presencia, en rincones secretos su espíritu seguía obrando, porque mientras alguien lo nombre, aunque sea en un susurro, él responderá. Así, entre el viento y la memoria, el romero encontró su voz nuevamente, y su canto floreció, aún en el olvido. En la cumbre de una colina abrazada por el sol, la salvia abrió sus pétalos como bocas antiguas dispuestas a hablar. Su cuerpo cubierto de un plateado casi celestial temblaba no de frío sino de juicio, porque ella, entre todas las hierbas, tenía memoria larga y lengua afilada. Había estado presente en bautizos y entierros, en limpias y exorcismos. Había sido quemada
suaves de los atardeceres serenos. Se arrodilló sobre la tierra sin pedir permiso. No lo necesitaba. Era bienvenida en cada rincón donde el alma dolía. Fui aroma de paz en medio de la guerra, dijo con dulzura. Fui calma en hospitales, en cunas, en templos olvidados. Fui descanso para quienes ya no podían
sencillo también es sagrado. Sus semillas siguieron volando, llevando promesas invisibles. Caían en techos, en patios, en plazas. Donde encontraban tierra, brotaban sin permiso, porque su misión no dependía de la voluntad humana. Era libre, era humilde, pero también indestructible. Así, el diente de león selló su lugar en el consejo, no con discursos ni prodigios, sino con presencia constante. Su silencio hablaba más que 1000 palabras, y en cada rincón donde alguien respira, sin saber por qué se siente mejor, allí está él, pequeño, dorado, eterno. Entre risas suaves y un aroma que despertaba la memoria, llegó la menta. Su presencia era fresca como un río entre piedras calientes. No caminaba, danzaba, no hablaba, susurraba. Donde ella pasaba, el aire se aligeraba. Los pensamientos se aclaraban, pero no era tan inocente como parecía. Detrás de su sabor dulce había secretos antiguos, fórmulas perdidas, sabiduría enmascarada. Fue alivio del cuerpo y del alma, murmuró, mientras el viento jugaba con sus hojas. Calmé estómagos revueltos, refresqué alientos cargados de angustia. Abrí los caminos de la mente embotada, pero también oculté venenos. Fui usada para disfrazar verdades, para engañar los sentidos. Su dualidad no era error, era esencia. La menta podía sanar o confundir, todo dependía de la intención. Sus hojas pequeñas pero poderosas contenían un mundo. Antaño se usaba en rituales de renovación. Se mezclaban en brebajes que levantaban el ánimo y despejaban la tristeza. Los viajeros la masticaban para resistir el cansancio, los amantes para perfumar el beso. Era planta de movimiento, de tránsito, de paso entre estados del ser. Una joven lloraba en silencio en su habitación, atrapada en una pena que no sabía nombrar. Su madre, sin decir palabra, le preparó una taza de té de menta recién cortada. El vapor subió como un bálsamo, envolviendo la tristeza. La muchacha bebió y por un momento el mundo se detuvo. No era que el dolor se fuera, pero ya no la ahogaba. Podía respirar. La menta sonrió desde su rincón. No buscaba fama ni grandes escenarios. Le bastaba con entrar en los hogares discretamente, con acompañar en lo cotidiano. Soy guía del presente, pensó. Limpio lo que nubla, refresco lo que arde. Su misión no era curar todo, sino abrir espacio para que el cuerpo y el alma hicieran lo suyo. Además, las otras hierbas la escucharon con curiosidad. Su energía era vivaz, chispeante, pero también sabia. Ella no reclamaba nada, simplemente ofrecía. Su espíritu era generoso pero firme. No se dejaba usar en vano. Sabía cuándo actuar y cuándo retirarse. Por eso su fuerza era tan duradera. Y así, la menta selló su lugar en el consejo, no como protagonista,
manzanilla no llegó como estruendo, sino como una lágrima tibia deslizándose por una mejilla, pequeña, con pétalos blancos y centro dorado. Caminaba entre las demás con humildad. Nadie dudaba de su dulzura, pero pocos conocían su fuerza, porque ella no curaba gritando, curaba sosteniendo, y su medicina era ternura en estado puro. Fui cuna de descanso para los bebés que no podían dormir, dijo en voz baja. Fui consuelo de las madres desesperadas. Fui alivio en noches de fiebre, de miedo, de llanto contenido. No hablaba de grandes gestas ni de exorcismos. Hablaba del dolor cotidiano, de ese que no mata, pero cansa, de ese que se acumula y deja huecos invisibles. Los antiguos sabían que su infusión no solo calmaba el estómago, sino también el alma. Por eso la daban a quienes lloraban sin saber por qué. Por eso la ponían en paños tibios para tranquilizar a los niños inquietos. Su aroma era abrazo, su sabor memoria de hogar. Pero en los últimos tiempos, su esencia había sido empaquetada, industrializada, diluida hasta casi desaparecer. En una noche sin luna, un hombre joven con ansiedad decidió preparar una infusión verdadera, no una bolsita de supermercado, sino flores secas recogidas con amor. Las sumergió en agua caliente, respiró profundo y bebió lentamente. Sintió como algo en su pecho se aflojaba. No se curó por completo, pero por primera vez en días pudo descansar. La manzanilla observó, emocionada. No necesitaba